Fada oso bigi, èn a tafra fatu tu. Kon na ini, nyan èn dringi, nanga den di de kaba. Luku Fada oso bigi, èn a tafra fatu tu. Kon na ini, nyan èn dringi, nanga den di de kaba. Te man de du mi, mi de saro, de du mi, ne i si mi dede. Ai man de du mi, mi de saro, de du mi, ne i si mi dede. Den no ben wani fu mi taki, suma na den di du mi, ne i si den tai mi mofo. Ai man mi bere lepo. Ini den dren, mi go sori den san du mi. Ne i si den lusu mi mofo. Ai man mi bere lepo. Ai man den du mi, den du mi. Mi no ben wani go, ma den feni mi. Ai den du mi, den du mi. Mi no ben wani go. Ai mi de saro. Aye, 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 aye. We pasi langa te. Mi doro now te mi breiti fu si we mi famiri. Aye, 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 aye. We pasi langa te. Mi doro now te mi breiti fu si we mi famiri. We pasi langa te. Mi doro now, mi doro now, mi breiti te. We pasi langa te baya. Mi doro now, te mi breiti fu si we mi famiri. Aye, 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 aye. Pasi langa te. Mi doro now we mi breiti fu si we mi famiri. Aye, aye, ayo, aye, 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 aye. Pasi langa te. Mi doro now we mi breiti fu si we mi famiri. Ai pasi langa te. Mi doro now te mi breiti fu si we mi famiri. Pasi langa te. Mi doro now te mi breiti fu si we mi famiri. Te man kowru te. Mi no man tan langa o. Kari bere gi meki mi taki fosi mi gwe. Kari ala gi meki mi taki fa sani de. A kowru te baya. Mi no man tan langa. Kari mama gi meki mi taki fosi mi gwe. Kari papa gi meki mi taki fosi mi gwe. Te man den di du mi. Dokisi den pai wan te. Oh, den di du mi. Dokisi den pai wan te. Te den di du mi ba. Dokisi den pai wan te. Oh, ma den di du mi. Dokisi den pai wan te. Ayo, den di du mi. Dokisi den pai wan te. Oh, tide den di du mi. Dokisi den pai wan te. Ayo, den di du mi. Dokisi den pai wan te. Oh, tide den di du mi nomo. Dokisi den pai wan te. A den di du mi. Dokisi den pai wan te. Oh, tide den di du mi. Dokisi den pai wan te. Den di du mi o. Dokisi den pai wan te. Den di du mi o. Dokisi den pai wan te. Oh, den di du mi. Dokisi den pai wan te. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond pe un de. Mi e bari wan bigi odi dyaso fu uit New Jersey, brada nanga sisa. Èn odi, odi, un alamala pe un de. Mi e bari odi na nen fu Tata Obia, Obia Gado fu Gado, Kofu fu Kofu, Tyiwa fu Tyiwa, Kabra fu Kabra, Profe fu Profe. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, Obiaman Gino Vient, Kantasi Obia, na a Obia disi, Obia disi na Titi, mensen. Mi e bari odi na nen fu Nana, èn mi e bari odi mi pikin fu bigi, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san lontu, èn mi e bari odi gi den bigisma fu unu san de a lontu, lespeki grani nanga sakafasi, lespeki na mama fu Obia, mensen. Odi, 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 mensen. Odi, odi, odi. Tide wi o taki abra, kon un taki dede, yorka. Tide na september 10, 2023, mensen. Odi, odi, un alamala. Odi, odi. Grani nanga sakafasi. Kon bari odi direct go dape, na Sranan kondre, na heri Sranan kondre dape, na Para, Brokopondo, Kronisi, Parawini, Drietabbetje, Langatabetje, Pont Buiten Patu, pasi Latu, pasi Weti Santi, Redi Doti, Len Tutu. Ala den presi dape na Sranan san mi no kari, mi e bari un dape alamala wan bigi odi, abra broki dape na in Wanica dape, in Groot Paramaribo dape, na Oost, West, Zuid. Ala den presi mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. En dan groet ik iedereen daar zo in Frans-Guyana. Odi, odi, lespeki grani sakafasi, Celine anga Veronica anga Daniel Rinaldo. Dape na ini Fransei tide tapu a sonde bakana. En dan groet ik iedereen daar zo in Europa, dape na Tata kondre, Amsterdam, Rotterdam, Hilversum, Lelystad, Zwolle, Bijlmer, Utrecht, Groningen, brada Bremi kon baka, doro baka na Tata, fu a vakantie fu en in Sranan kondre. En ala sma dape na Hilversum, dape, ala sma dape na ini België, odi, odi. Orlando, Kathleen, Patrick, Consuela, ala sma san mi no kari, Daniel, ala sma san mi no kari nen dape, mi e bari wan bigi odi, en sma dape na Frankrijk, Bayo, nanga Mels, anga ala den tra sma dape san mi no bari odi, lespeki grani nanga sakafasi tapu a sonde bakana disi. Mensen, odi, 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 mensen. En tide mi e feliciteri ala sma san ben friyari so de afgelopen dagen. Wi sabi un prodo, un smoko, un dringi, of san un du. En un tyari wan bun ten anga unsrefi. Den sma san abi lobiwan na ini at'oso of na oso, kon esi baka na unu mindriwan. En vandaag hier, mi e kondoleri ala den sma san abi dedewan, san tyari den brada nanga sisa of suma go na sabana, mi e kondoleri den alamala. En tide mi wani kondoleri wan brada tide, eigenlijk bijna mi no ben abi a program tide eigenlijk, want a brada fu mi san de altijd tapu a program, brada Jim Laurens, lasi en boi a wiki disi. Fu dya uit mi e kondoleri a brada disi baka tapu a program Akomfo na wi sani. En un kondoleri a brada disi anga a verlies fu en zoon san dede afgelopen dagen tide. En dya mi e kondoleri a brada disi san lasi en granmama 2 weken geleden, brada Dalvoer. Gecondoleerd met uw verlies en veel sterkte. Ya. A bun, mensen. Dan tide wi o taki abra dede. Ma fosi wi taki abra dede, mi wani taigi wan sani taki, fu meki yusrefi gelukkig of firi bun en lafu, dan a heri sani na fu meki yusrefi lafu. En altijd yu mus taigi yusrefi taki, mi lobi misrefi, en mi o tan tapu a pasi san mi mus waka, en a pasi san Nana Tata poti gi mi, a pasi dati mi o waka, en mi na wan gaanman, wan gaan oma fu misrefi, en mi o waka mi pasi fa mi e si en. Sonten sma wani meki yu waka yu pasi, den pasi, maar yu mus waka altijd yu pasi. Dan te yu waka yu pasi, dan yu sabi taki na yu pasi, iniwan fowtu yu meki, yu sabi dati na yu fowtu, a no sma taigi taki go du. Sonten yu kan arki bun tu, en dan yu e wegi go, wegi kon, luku sortu wan na a bun wan, of moksi den makandra, of poti yu na wan sei, of teki a sma san sma taigi, ma yu mus meki a, yu o teki a besluit srefi san yu o du. Ma a bigi sani, brada nanga sisa, na altijd lobi yusrefi, fertrow yusrefi, bribi na san yu e yere èn san yu e si, a firi. Altijd yu mus abi a sani dati, san mi e firi, san mi e yere, san mi e si èn san mi e smeri, dati na 100%. Omdati den bigisma san yu abi, den begeleiders san Nana Tata seni kon gi yu, nanga yorka fu yu, na fu hori yu snapu èn poti yu tapu a bun pasi te yu wani waka a verkeerd pasi. Efu yu wani arki, dati de na yu. Yu e meki yu eigi broko. Yu na yu eigi gado. Yu ferstan? Èn dido, a de na yu anu. Yu anu na ala sani. A no taki te yu wan sani dan yu mus taki, ya, ma na a sma disi of na disi dati. No, yu mus teki yu verantwoord. A verantwoord na bigi sani san yu leki libisma mus teki tapu yusrefi. Omdat te yu no teki a verantwoord tapu yusrefi, dati betekent yu no abi trobi nanga srefi, èn yu no abi trobi nanga trawan, fa trawan e denki, fa trawan e si san yu e du. Sonten, sonten te yu e meki fowtu, yusrefi no e si san a fowtu san yu e meki. Èn dido, dido, daarom a de fu bun fu arki son leisi. Arki. No lon mi mofo, arki, teki a ten fu arki, omdat sanede na arki san yu o arki, na arki dati o poti taki yu o go wan fasi san yu musu go. Yu ferstan, brada sisa? Èn sonten, sonten a manipulatie bigi, a bigi gevaarlijk, omdat sanede yu abi wan bepaalde groep. Mi e kari den sma dati gangster, den moniman san sabi fa ala sani de, ma den wani meki yu waka den pasi. Èn tide fu a dei furu, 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 miljoen, miljoen, miljoen sma e waka a fasi fa den man organiseer a sani taki un mus waka so wan fasi. Omdat sanede den man abi a grip, a controle na ini den anu fu controle wi libisma, dati den kan du san den wani èn wroko unu tu te dede, yu ferstan. Èn dati na a sani san e psa, son sma den wroko te na den laatste blo, èn den abi kande omeni moni, ma den no man geniet fu a moni, omdat sanede den wroko tumsi tranga, of kande den no ben abi ten fu du san den musu du. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido, mi e smeri mi pangi kon. Ala mi e smeri wan sani. Ma in elk geval, mensen. San mi wani taigi un tide, abra dede. Dede na wan sani san wi alamala musu ferstan dati altijd o de. Dede, yu no man lon gi en, yu no man kibri gi en. Omdat sanede na buba disi, a skin disi, a meti disi. Iniwan meti san Nana Tata poti tapu a grontapu, wan dei a meti dati a e kaba. Te a e kaba, dati wani taki noti no de, a yorka skoifi tu. Den konfo go a sabana, go a, fa den kari en, go a den posu. Yu ferstan? Èn a buba dape, gewoon e don dape, te nanga ala a rot na soso bonyo tan. Dati wani taki, brada, dede na wan sani san wi leki libisma e frede. Wi e frede zodanig, omdat sanede wi e frede, na libisma, leki fa mi taki, den gangsterman disi, a groepje disi, poti dati ini yu ede, èn a Bijbel poti ini yu ede dati yu mus frede dede. Solanga yu no teki a anu fu a Bijbel, den man o taki yu o go na hel. Ma ooit wan fu den kan go taigi pe hel de èn pe hemel de, no wan fu den. No wan sma ete kon taki mi ben dede, dan mi kon baka, dan mi go te na so, so, so presi. Is niet mogelijk. Den kan go na wan presi, ma den no sabi pe den go, want no wan sma no sabi na het dood wat er gebeurt. No wan obiaman kan go taigi mi tide taki, of wan kerkiman, mi e daag den uit, taki den sabi san e psa baka dede, bikasi konfo noiti o taigi a sani dati. Efu wan konfo taigi a sani dati, a konfo e kori yu, a e lei gi yu, mi o taki a konfo e lei gi yu. Want baka dede, mi no sabi, ma mi aksi a vraag dati, èn dati Titi taigi mi, te yu wakti te yu dede. A tabu bando de boro. Wakti te, a taigi mi, na, a taki, wakti te a ten doro. Dan mi srefi denki taki, mi no wakti a ten. Mi no sabi. Yu ferstan? Èn sonten, sonten, yu kan aksi yu konfo tu, o ten yu o dede. Den no o taigi. Den o kori yu. Yu ferstan? Èn dido, dido, yu mus sabi taki dede na wan sani san a buba, un mus sabi wan sani, a yorka konfo e gebruik a buba disi fu tyari densrefi. Yu ferstan? Na dati wan. Want te yu e siki of te dede bigin kon na yu, dan kande sonten, sonten, kande wan konfo tan ala anga yu, ma de rest alamala gwe. Alamala gwe na den posu. A yorka de altijd aanwezig. A yorka no e gwe na wan presi. Èn un sabi taki, wi leki libisma, un no e dede. A yorka no e dede noiti. A yorka e tan wan. A e tan wan, èn a e verander wel in karakter, in fasi, want te a dede, dan dape wan verander e kon ini a yorka. Wan heri verander e kon. A makti san a ben abi no de moro. A e kisi wan heri tra sortu makti baka. Yu ferstan? Èn dape, toch, arki bun toch, brada sisa. Dape, a makti dati kan de ala sortu fasi. Ala sortu fasi. Daarom te wan sma dede toch, tabu, kon mi no taki dede. Want a wortu dati dede, a wan wortu san libisma meki. Wi o taki en gewoon, te a skin no e wroko moro, kon un taki, want kon un taki leki wan wagi. Te a skin no e wroko moro, ala sani tapu, dan a skin no abi no wan waarde moro. Srefsrefi. Helemaal niet. Ma waarde e tan na yorka. A yorka abi en srefi waarde. Dati wani taki, te wan sma, te a buba no e du noti, a yorka e tan nanga a buba solanga no den tyari en go na en rostu presi, den sma taki. Den man e taki rostu presi, pe den man opo nanga a wortu dati? Suma taigi dati a yorka e go rust? Suma taigi dati a skin e go, a skin, wan sani e psa nanga a skin? A enigste sani san e psa nanga a skin na a e rottig gwe. Dan leki te yu si wan dede, ala ten yu si wan dede dagu, of wan dede krabita, of wat san yu si, yu sabi san e psa nanga en toch? A e vernietig, a e wrong, disi, dati, ya, so, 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 so. Dan na so yu buba, a precies, precies, a no abi no, tenzij den man bron yu. Ma te poti en ini den beri, dati na precies san yu e si a strati nanga dede dagu nanga disi, dati e psa nanga yu. Neks moro. A yorka de dape, mi no sabi san e psa, san e du, of san a no e du. Ma dan a lontu dape. Daarom, yu abi den boosdoener, want a den boosdoener, den boosdoeners, èn den wan san abi dekati. Mi no abi dekati yere. Mi no abi dekati. Mi no e go a sabana. Tenzij wan sani de tapu wan sma, wan yorka de tapu a sma, èn dan tenzij mi mus go a sabana fu tyari en go. Ma na meestal mi no e tyari en go, mi e meki Titi anga den bigisma seni en, den srefi seni en go ini a dungru. Mi no e go a sabana. No, mi e frede. Ma den boosdoeners, den no e frede. Dan te den e go, dan den go teki wan yorka. Yu ferstan? Ma te den man e go, den man e go na foro, van tevoren ini a dei, te den man e go check suma den go teki, suma den o teki, dan ini a neti dan den tyari yu go. Go teki san yu wani go teki. Ma baka tapu a dede toch, brada nanga sisa, a skin e geef op. Wi alamala e frede a skin. Un no frede a skin. A skin na noti. A skin heeft geen waarde, noti, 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 noti. San yu frede na yorka. A yorka yu frede. Want te a sma, te a buba no de, no man du noti moro toch. Den mi fa mi taki a yorka dape toch. Dape a yorka de in staat fu communiceren anga den sma. A kan tyari boskopu go èn bari kande tapu wan sma na a dede-oso. Dati kan psa. Efu a sma dede wan fasi dati no de a leti, dan a yorka kan waka kon. Èn tu, te yu beri, dan a yorka no go a sabana, no waka go anga a skin, dan a tan a baka, kande pe den kiri en, of pe a buba geef op, dan a tan a baka. Dan yu e si taki na a famiri e kisi boskopu, of den e si en, e kari en, kon aksi den meki den kon puru en pe a de, want dati e psa meeste geval taki, ei, mi de a lontu ete, mi no go a sabana, un kan tyari mi go a sabana, un kan go teki mi tyari gwe, bikasi mi de dya tapu a uku ete, of mi de dya ini a watra, so, so, so. Dan yu e go teki wan obiasma, dan yu e go du san yu abi fu go du nanga a yorka. Dape a yorka e wakti gewoon. A yorka no e du ogri. Ma tenzij a yorka, den sma kiri en of wan sani psa, dan sonten, sonten, na a yorka dati de nanga kande wan lufuka, wan lo sani, dan meeste geval den yorka disi, dan i si sma e teki den fu go du ogri sani. Te mi taki ogri na ini mi ai, fu du sani san den no musu du. Ma wi leki libisma san e bron ete nanga skin fu unu, anga den yorka fu unu, anga den yorka fu unu, anga den konfo fu unu. Un mus sabi wan sani taki, te a skin no wani moro, a no wan bigi sani. Te wan sma e go a sabana, sari, altijd o de sari. Want libisma altijd abi a sari ati. Ma efu ben gro taki un no mus abi sari ati, dan a sari ati no de. Na leki te wan beibi de toch, wan tyinere de. A fadon, i lon go, yu si a beibi o bigin bari, a tyinere o bigin bari. Ma te i drai luku, i si a fadon, i drai luku, i drai go a tra sei. A no e meki bari. A no e meki bari. Neks a dyompo, a luku, a dyompo poli, a de kba. Ma te yu go luku taki, oh my gosh, a o bigin krei. Dape yu e kweki a pikin taki efu ini wan sani, dape a kweki e bigin kon fu, efu wan sani koti en bari, efu disi san en bari. Na a gwenti, a no a gwenti, na a fasi san wi e kweki, èn meki a skin reageer. A dati e psa anga unu. Yu ferstan, brada sisa. Daarom toch, a yere san te i kon tapu, te den man e taki dede, ala sma e frede, ala sma wani lon, yu ferstan, want no wan sma no wani, no wan sma no go a sabana. Ma sonten, sonten yu abi sma taki, a betre mi go dede yere, dan mi kan go rostu. Èn leki fa mi taki toch, san na rostu? Suma taigi yu e go rostu? Suma taigi a yorka fu yu e go rostu? Suma taigi san de baka dede san o psa? A no san a Bijbel taki. Taki a Bijbel taki baka te Yesus kon ala sma gaan opstaan, den wan san teki a Bijbel. Den trawan e tan na hel. A no tru, is een leugen. Is een heel, is een mooi verhaal. Dan ben je later, ma ben taki den Arabier taki te i go na, i go du wan feit, eigenlijk wan mortel, yu o tron, yu o miti omeni moi vrouw. Ma mi denki a sani dati, den wetiman meki a sani dati op, e taki a sani dati. Maar in elk geval, mensen. Daarom te wan sma waka kon e taigi taki, you know, yu o go na hel of all of den sani disi, of, you know, yu o si te yu dede, dati o psa nanga yu, dati o psa nanga yu. Of yu abi sma san e taki, ei, te mi dede mi du so, du so, du so gi mi. Yu e begi den, aksi den nanga lespeki fasi. Want te yu dede, na den wan san tan a libi o du san den musu du. Winsi te yu dede taki yu mus du so, so wan taki mi no e du noti. Want yu no abi makti. Yu no abi makti, yu no kan kon probeer. Yu o luku gewoon. A yu o kon snapu luku gewoon. Kande a yu o kan kon seki even kande. Taki, ei, mi ben taigi un so, un du dati gi mi. No du tra sani gi mi. Want sonten, sonten te yu no du, dan yu o tyari a kisi go no, dan yu o si a kisi no wani go, dan kande ben yu e si a kisi e feti nanga den man. Want san a yorka aksi, dan a skin ben bun ete, yu no du. En daarom, sonten, sonten, no, dan yu no man luku fa a kisi e beweeg. Omdat san ede, den man e dansi nanga a kisi. Yu no sabi efu na a yorka, efu na gewoon den man e dansi, of na gewoon dan den libisma e du en. Want mi go beri wan sma wan dei, wan ten langa ten kaba, na Sranan, wan juffrouw. Dan ini wan bribi, a sma no bo wan, a sma den puru en uit a hal, hè, uit a oso pe den ben gi a dienst. Dan presi a sma go a bakasei, a sma e go na doro fu go a strati. Ma den ben, mi no sabi, ma den man taki a dede dati no ben de wan gewoon, a sma no, a buba no libi a buba gewoon, natuurlijke dood. Wan sani ben de na baka. A dede ben hati. A dede hati a yorka, ben taki. Den sani dati de echt werkelijk. A lijk e waka. A yorka e waka anga a dede. Anga dede kisi e tyari en. Ma leki fa mi taki, vandaag de dag, yu no man sabi efu na a yorka of na libisma. Te den man ben dansi, te den man e du den papa sani disi san den man e du now, den sani dati son leisi moi fu si, want dan yu e si te den man e prei poku of wat, dan yu e si a kisi srefi e skoifi. Yu ferstan? Of te A doro na fesi pe a mus go ini a olo, kande son leisi a no wani go ini a olo ete, a wani tan pikinso fosi a buba go ini a olo. Want dati, te a yuru dati te yu saka en, a kisi go. A skin go dape. Dan den singi, a kaba, a kaba. Mi no sabi moro. Ma wan singi de. Yu ferstan? Dati wani taki, a kaba fu a yorka dati anga skin dati. Dape a yorka e scheiden helemaal af fu a dede. Yu ferstan? A skin mi e bedoel. A prati dati de officieel dape te a kisi go. Pam! A yorka go a seisei, of pe a e go, no sabi, ma de na sabana. Dan anga buba no abi noti te maken moro. Dan e wakti tapu a volgende opdracht san na tata. Want mi sabi na wan opdracht e wakti. Den man e taki reincarnation, ma na wan opdracht. Omdat san ede, leki fa yu abi kabra e bari tapu mi anga tapu tra obiasama, dan hankra na obiasama, dati wani taki na nan tata gi a yorka dati opdracht fu kon baka leki wan kabra now, a no leki go tapu wan meti, ma tapu wan libisma san de kaba, san abi wan yorka, dan wan tweede yorka e kon, èn dan yu abi wan derde yorka, dati na prove yorka. Prove yorka na obiasama wan e kisi prove yorka, e bari obia, prove yorka e bari tapu obiasama son wan, yu ferstan? Èn a pisi dati fu a prove yorka, dati de helemaal anders. En gescheiden helemaal anders. Yu ferstan, brada, sisa? Maar un sabi taki yorka abi bunbun makti te a kmopo uit a sabana kon. Bigi makti. Omdati a heri makti san a ben abi tapu na libisma de anders tapu a skin. De anders dati te a de na sabana. A makti dati de helemaal anders. A man dati kan go kiri sma, ma a no sen libi, na a no sen, a no, kon taki beri Jantje, toch? Yu go beri Jantje. Te yu go a sabana go teki Jantje, a no Jantje dape. Èn dati na wan bigi sani san son sma, so de boosdoeners, san den e du, den go teki den brada yorka, of den go teki den granmama yorka, of den go teki den mama yorka, denki taki na sem mentaliteit, a karakter san a sma ben abi ini a ten, a na sem dati a sma abi te a kmopo uit a sabana. No. A yorka ede de helemaal tra fu yu, a moro wreed. En na opdracht e voeren uit san yu e gi en. En e du sani moro uit ensrefi. E du opdracht, want yu no, yu e kon tron en basi now. Èn te yu tron en basi, yu taigi en taki, ei, go naki a man disi wan klap, of ei, mi o naki a man disi, kon nanga mi fu naki a man disi, bom. Dan yu si a man fadon. Yere den man e taki, a man naki a trawan nanga takru anu. Anga den sani dati. Anga den sani dati. Èn daarom, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu tu taki, te wi e go a sabana, na grefu fu yu famiri. Probeer no krei. Probeer no taki law. Te mi e taki law, no taki sani san a no bun. Kon mi taki en ini mi ai. A no bun, omdat yu e krei, ya, betre yu teki mi tyari gwe, bla, bla, bla. Mi ben wini dati yu no ben dede, betre mi ben dede dan yu dan. Ma kon teki mi disi dati, yu mus voorzichtig. En, you know, yu wani kon a oso baka nanga mi, bla, bla, bla. Dan yu teki pikin santi tapu a gron. Of yu teki wan plantje dape of san tyari gwe a yu oso. A yorka yu e tyari gwe yere. Èn te yu teki a yorka, a no taki a o go kibri gi yu. O sori ensrefi ini a oso fu yu. Ala presi pe yu e waka go a dape. En daarom, brada nanga sisa, un mus de fala voorzichtig. te wi e go om nanga a yorka fu wan sma san no de moro. Want sonten wi e prakseri, you know, proberi of wi o yere wan sani, wi o taki. Daarom, te yu e si sma e taki den o gi kabra prei of kabra tafra of banya prei, dan wan sani mus dringi ini ede, mus bari ini ede direct, sanede wi o du dati? Want kon taki a famiri taki den o gi wan banya prei of wan kabra prei, dan yu mus aksi sanede. Suma kon nanga voorstel dati? Sanede wi wani kari wan san go a sabana baka kon na un mindri? Want den o kon na un mindri. Èn a pisi dati na wan gevaarlijk pisi. Want leki fa mi taigi un toch kba, dati a no den sem karakter e waka kon. Efu wan sani de, den o kon taki so, so, so. Ma sonten, sonten, efu yu kari kon wan, efu kon taki wan san waka kon, trawan ben de, fa den kari en, no ben de, di den ben abi a libi, bun libisma ini un ai, den du ogri. Dan te den komopo a sabana kon, dan sonten, sonten den kon nanga sem mentaliteit of sem sani taki te den kon, den kon meki trobi. Daarom a de altijd goed te yu abi wan bun obiasama, san man seti a sani na fasi èn sanede o e seti sowan sani. Moro furu te yu e si san den sani dati e psa, te den man e go teki yorka fu sabana kon na mindri libisma, dan wan bigi bigi fuka de ini a famiri pe den no man feni yepi. A dyesi ala sani tapu, ala doro tapu. Dan den go teki yorka kon, meki yorka kon lusu den problema san de. Ma bifo den go dape, dan yu mus luku suku ini a bere efu den sma ben abi bakru ini a bere. Dan efu den ben abi bakru, of efu bakru de ini a bere, dan betri naki a doro fu a bakru fosi fosi go a sabana. Omdat sanede, te yu naki a doro fu sabana, yu kan naki a doro fu sabana èn te yu opo a doro dati, yu no sabi san e waka kon. Yu no sabi. Yu no sabi efu san o waka kon wan gwe baka of wan kon kiri. Ma te a bakru de, ba, den kan naki opo a doro fu a bakru, den aksi a bakru taki luku no. Un fasi a wan tori, yu sabi a ini bere tori, a bakru taki ya, a bakru altijd sabi. Bakru altijd sabi sani. Altijd, a sabi. A sabi a fini fu a bere. Ala sani a kan trowe kon gi yu tu. Yu ferstan? Daarom, te yu e yere sama e gi den so sani disi, yu leki buitenstaander, a betre tan yu oso. A betre yu tan na yu oso. Omdat sanede, efu yu skin opo, toch? Mi o dringi even water, mensen, pardon. Efu yu skin opo, te mi taki opo, efu sani e mori yu, yu ferstan, dan yu abi taki yu kan de wan slachtoffer fu den yorka san waka kon. Ma efu yu go na sowan sani, a betre yu go, dan yu sidon èn no lafu èn no taki sma sani. Omdat sanede, den yorka, te den kon, na ala sei den lon luku. E luku. Èn den kan taki furu sani. Un yere san mi taki, den kan taki furu sani. Dati wani taki, efu yu go na wan kabra prei, of yu famiri gi wan kabra prei, dan no wan fu den yorka sa waka kon taki. Dan mi kan taigi un taki a sani san un e suku no de dape. Èn den sani san waka kon, a no yorka. Yu ferstan? Un ferstan, brada, sisa? Omdat sanede, Te yu wiki den sani disi, na taki yu o taki. Go kon taki. Ala sani san e psa. Ala sma kan waka go wan fu wan, wan fu go, a e go aksi sani. Den taigi yu ala sani. Ma dan wan tra sani de baka, bifo yu go baka na yorka, naki doro fu a yorka. Dan yu kan betre yu suku wan naki doro fu wan Aisa tu. Omdat san ede, na Aisa sabi ala sani. Na en waka fesi tu. Na Aisa e waka fesi, den konfo e waka baka. Dati wani taki, na Aisa sabi a heri bere, ala sani fu a bere tu. Daarom, moro fu pasi de, a pasi de bifo yu doro na kabra, na den yorka. A yorka na a laatste sani san yu wani fasi. Èn te yu e fasi, altijd yu mus beifi. Yu leki obiasma, te yu e du a sani dati, a sma na to, a obia o taigi taki yere no, wi o du so wan sani, ma a neti dati un mus de gevaarlijk rustig. Un no mus taki taki furu. Un no mus waka waka. Te un bigin, ala sma mus tan sidon. No wan man opo gwe, no wan presi noti noti. Want yu sabi san ede a man e taigi yu a sani dati. Omdat san ede, te yu bigin, yu o kan lai na prasi. Yu o kan lai na prasi, èn ala wan e luku, luku, luku. Èn dan efu yu e waka waka zomaar, verkeerd, verkeerd, èn di, yu kan fadon, prap. Daarom mi e taigi un, brada sisa, yorka na wan gevaarlijk sani, na wan moeilijk sani, te yu e waka tapu a tori, a pasi dati. Daarom brada sisa, san mi wani taigi unu abra dede toch. Dede a no wan moeilijk sani. Yu kan slapu now, dan yu fadon, brup, yu gwe. Toch? Èn dan te yu gwe, te yu fadon bab, a buba geef op. Sonten so den kari yu flauw gewoon tu. San na flauw? Un sabi san na flauw? Titi taki no. No, a taki un no sabi. San na flauw, en brada sisa? Flauw na wan schijnheilig dood. Yu ferstan? Na leki te yu go ini wan start wan wagi tu. Yu start a wagi, precies a wagi direct. Pop! Dati wani taki, den man e taki a lasi ensrefi. Fa a sani dati e psa, den deskundige man taki, den abi den eigen term san den man e taki, taki san, dati mi no sabi precies san na dati, san ede a sani dati e psa. Ma na wan schijnende dood mi e kari en. Omdat san ede, a pisi dati, a yorka dyompo mopo uit yu skin even. Pap! Omdat a pisi dati, a ati fu tapu even, snel, pip, dan dyompo, a yorka dyompo mopo, bop, dan dyompo naki kon baka. Yu sabi son sma e taki taki, ei, mi e si misrefi, ma mi e snapu dan mi e si misrefi. Dati wani taki, yu e si yu a buba fu yu, ma a yorka fu yu snapu uit. Yu don, dan leki, yu sabi, den man e taki yoga, hè, taki, den furu geloof, sonten yu kan sidon dan plotseling, yu sidon, ma yu no dape. Yu ferstan? Na bijna so wan sani, a no bijna, na ongeveer bijna so wan sani, efu sama e si wan heri tra sortu fasi. Dape ala sani e stop ini a buba. Pa! Son sma kan taigi taki, mi fadon, ma dan mi e snapu e luku misrefi. Furu sma sa flauw, aksi den, te den fadon flauw, aksi den san den si. Den o taigi, mi e snapu dan mi e luku misrefi. Èn a sani dati, sonten sma e dren abra den sani dati tu. Omdat san ede, ini a pisi dati, a yorka, den konfo wani sori yu wan sani, sonten na a fasi fa a yorka fu yu e reageer, e du. A fasi fa a yorka fu yu e du, a konfo e sori yu. Dan son leisi a e gwe uit a skin. Èn dati sonten, te a yorka gwe, dati betekent den konfo de Èn yu o wakti gi a buba. Èn daarom sonten, sonten te yu e gwe, bikasi yu leki a konfo e teki yu, ma a e teki a yorka fu yu gwe tu toch. Èn e libi a yorka. Bikasi yu na yorka toch. Want a no man teki yu, a no man teki a yorka, a no man du noti sondro, a konfo no man du noti sondro a yorka toch. A abi a yorka fanowdu. A abi a yorka fanowdu. Want sondro a yorka, a konfo no man taki toch. A konfo no man taki. Dati wani taki, efu yu nanga yu konfo no man kruderi na a fasi toch, dan dape yu abi a bigi, bigi problema san e psa. A communicatie no man psa. A konfo bari kon toch, ma a konfo no man taki, omdat sanede, a communicatie tussen yu nanga yorka, a yorka nanga a konfo yu no man de bun fasi. So mi e taki ya, a yorka, a konfo mofo tai. Sonten, sonten. Dan san e psa, a obia no musu go kruderi nanga yorka, meki a yorka gi a konfo a pasi dati a kan taki. Dan a e lusu en. A luku moto a sortu so ingewikkeld, ma no ingewikkeld. Omdat efu yu abi tu sani toch, èn ala den tu mu wroko wan, ma a trawan abi wan problem taki a no man tron wan, dan san e psa, no wan fu den tu no man wroko na fasi. Ma ini a pisi disi, a yorka kan wroko, ma no man du furu. Daarom sonten, sonten, yu e si wan lo sma e du wan lo sani san den no mus du, wan lo sma e taki wan lo sani san den mus taki son leisi. Èn sonten yu abi sma san e taki sani, furu sani, san e kmopo ini den mofo, ma sonten, sonten, na konfo a teki abra. Na konfo teki abra. Te den man taki, te yu si konfo bari kon toch, dat betekent a konfo teki abra a yorka pisi, a yorka presi. Yu ferstan? Daarom sonten, sonten, a no sonten, sonten. Wan obiasma, a no de dati wan obiasma. Sonten, sonten, yu sa abi konfo san kan si sani. Èn te a konfo fu yu bari kon tapu yu ede, yu man si ala sani èn yu man ferstan ala sani. Omdat sanede a konfo de, a yorka de na wan sei, dan yu e si san e psa. Dan yu e ferstan ala sani. Omdat a communicatie tussen a yorka nanga konfo de so. Daarom mi e taki altijd, altijd yu mus suku tron 100% nanga yusrefi. Want te a sani dati de, dan na wan bigi sani san yu nanga yusrefi de tapu wan pasi. Yu ferstan? Èn dido dido, daarom te wan buba no bun moro, a yorka e go so, den konfo go so, ala man e go ini den pasi. Ala sma e go ini den pasi. Ala sma abi en presi pe den ben kmopo kon, den posu, den go baka na a sem presi. Omdat na so a nana tata meki en, na so a de. No wan sma kan kon taki a de helemaal tra fasi. Tra fasi no de. Tra fasi no de, no wan presi no de pe yu e taki a no a pisi dati na wan heri tra sani. No, no, brada sisa. Un sabi wan sani toch, brada sisa. Daarom sonten, sonten, yu e yere ala sani san a libisma e taki son leisi. A neef fu mi, a ben siki, a man ben abi kanker. A ben teki en over. A man dati geef op, want a ben lijen so furu. Dan a man ben tan na tata kondre. Dan a man kari en dati, a taki ya, un kan meki mi redi fu dede. Baka 3 dei te a man teki wan tresi, no? Dan a bo dede. Baka 12 a dede, a dati en mus buru, san sama dede man. Mi no wani dede moro, yongu. Mi wani libi pikinso moro. Sira mama meki a beslisi dati. Omdati a man twijfel now taki, ei, san psa nanga mi? Te mi wani kiri misrefi, mi kan tan ete lontu. Want sanede yu o teki yu libi ini yu eigi anu? Dan a yuru fu yu no doro ete. Èn dati na sani toch, son sma, son sma, yu e si son leisi, te wan sma go a sabana sondro a natuurlijke dood, altijd wan probleem e de. Altijd wan probleem e de. Altijd yu e si son leisi fa, èn den sma fu leki Boaza kande sonten, sonten kan taki over en moro furu. Dan den e si ala sortu verschijnselen. Yu ferstan? Omdat zij de a yuru san a sma, san Nana Tata mus ben seni a sma gwe, kande no ben de ete, ma sonten, sonten ini ala ten. A no trobi fa wan sma e dede, fa buba e gwe. Na ten fu en. Ma a yorka e feni taki no, mi no bo guli a siki ete. Want a yorka na a bigi sani toch, taki no, mi no bo gwe ete. Ma na a sma dati wisi mi. Ma na san Nana Tata poti fasi, a skin dati o gwe. Want no wan sma no man bepaal fa a o dede. Efu na kiri yu, den o kiri yu, efu na wan plein yu o de, yu o fadon mopo ete wan plein, efu na wan wagi yu o rij, efu na gewoon oso yu de, yu sidon ini a sturu, a buba geef op. Ma sonten a yorka no lobi a sani dati, a yorka e kisi atibron. A yorka e kisi atibron. A yorka e taki no. Èn sonten, sonten, yu si pe, sonten, sonten, a buba nanga yorka e feti. E feti, want a yorka no wani libi a buba. Omdat a yorka sabi te a buba disi go, a no sabi baka pe, a no sabi pe a e go. A no sabi pe. Yu ferstan? Èn dido, dido, dan yu e si den, a buba e feti, e ala sortu sani, plotseling wan dei a e firi bun, plotseling a dei, yu si a gwe ini wan dipi siki naki en. A no man bro bun baka, dan plotseling yu si a bigin bro bun baka. Want a yorka e pusu en, e pusu en, e pusu en. Ala den sani dati na a yorka. Den konfo sabi kaba taki, wi o abra. Wi o go a oso. Sonten, lusu kande o langa ten kaba, want den sabi kaba taki a yuru fu a disi doro kaba. Ferstan, brada sisa? Daarom, den man e taki sonten, sonten te a yuru fu a sma e dede, a sma e kon bigin taki abra, e kari den dedewan kon. Omdat a yorka de ini a fase kba, a overgang fu libi a skin kba. Daarom sonten, sonten, kan un no sabi, sonten, sonten, a buba dape, a ten naki bop, bop, bop. Ma yorka go a waka. A go a waka, a libi a buba, dan a e kon baka. Dan si son leisi, dan yu si a sma e bigin taki baka. Dan plotseling te yu go, a sma no opo en ai, a sma de ini wan sribi. Dan plotseling yu go baka, a sma de moi opgelucht, ala sani, a e lafu, ala so. Baka 2 minuten a gwe so, fiu. Dan den man e taki a kori unu. A no kori unu. A yorka kon teki afscheid fu a famiri. A no kori, a kori, a kon bari odi. Dan a gwe. Want dati e sa furu, efu luku bun, a e sa furu. Furu, a e kon, a e taki, a sma e nyan, a wani nyan, a wani disi, tyari disi gi mi, tyari disi, mi wani nyan disi, mi wani nyan dati. Na a laatste meal fu en toch. A wesi, a weri ala sani, a weri moi, a wasi moi, ala sani, a sidon fu en. Gi tori, ha? Gevaarlijk. Dan den taki a e kon, a kori unu, a no kori unu. A du wan bun sani. Yu ferstan? A yorka du wan bun sani. Ma wi libisma no lobi a sani dati. Omdat zij de, wi e taki a sma gi mi hoop dati a sma no bo dede. Dan sonten, sonten yu e si kerkiman e go preiki disi dati, dan den teki a, dan den taki, ya, yu no si, a e luku bun no, un begi gi en, Masra Gado, opo, dan hel den taki, seni sani kon, dan a no gwe moro, soso nonsens. Trawan e go begi 7 dei, 10 dei, tan ini a toso, begi gi sma. Want den prakseri den na Nana Tata toch. Èn dati na a bigi fowtu toch. San libisma e teki sonten, sonten, e poti sani leki den obiaman toch. Den zogenaamde kwakzalver, obiaman, obiaman, den kwakzalvers. Den prakseri den kan tyari libisma kon na libi baka. Of den na Nana Tata. Èn a e go so. Mi sa futu srefi ini en doro, yu na mansi na tata, da fa yu kan denki taki yu na tata, fa yu kan prakseri taki yu na so. Wan libisma. A dede srefi yu kan si a tabu baka, yu kan si san na kwa. Un leki a yorka. Un na niks te zeggen, un na waarde. Ma na denki san wi e tyari kon ini un ede toch. A denki san a yorka e poti gi unu son leisi. Want a yorka gevaarlijk toch. Na dati e bruya wi alamala. E abi son leisi taki wi e twijfel son leisi na unsrefi. Sonten sma kan sabi taki o dei mi o go a sa, mi no denki mi o hali en moro, ik ga niet meer halen, ik ga. Omdat a firi, a fasi fa a yorka e tyari en kon, a fasi fa den konfo e tyari en kon son leisi taki. Omdat yu e firi wan sortu, wan leegheid ini yu. A gersi taki wan sani, yu e mankeri wan sani ini yusrefi. A no de leki fa a ben de fosi. Want kon mi taigi yu wan sani, taigi wan sani dyaso. Sonten te den konfo kisi atibron na yu tapu fala toch. Dan kon un taki bifo a konfo de ala sei, ala konfo de ala i man fini tu en na yu. Ma dan te yu no wani arki a konfo toch, dan a konfo sonten e waka gwe. Ma no e gwe fu libi yu, e waka gwe go koiri of kande a o lon go na en posu baka, wan pisi go rostu en ede. Ma dan yu leki libisma, yu abi wan firi taki, ei, wan sani e mankeri yu, mi no e firi wan sani, mi no e firi wan sani. Mi no de leki fa mi ben de bifo. Iya, den sma ya taki, yo, mi no e firi bun, yongu, wan dyesi wan sani no bun. Wan sani no bun srefsrefi. Na a mankeri a fasi fa na buba ben de, te a konfo de, no de moro. Dan yu abi a firi dati e kon na yu son leisi. Yu ferstan? Èn dati, te yu abi a firi dati e waka kon miti yu, brada sisa, dan yu mus de wan sortu degedege èn frede. Omdat sanede, iniwan sani kan psa nanga yu. Iniwan sani. Omdat yu yere son taki yu skin opo. Te mi e taki san yu skin opo, altijd na wan konfo teki wan futu go na baka. A opo wan doro ini yu oso. Taki iniwan sani kan kon naki yu. Èn dati na gevaarlijk sani. A yorka no man du dati. Want efu a yorka du dati, dan a buba tan don tapu a bedi of tan so ini a sturu gewoon. Toch? Te yu kisi, te a kon baka, meki yu kisi srefi. Dan yu e kisi srefi. Ma san mi wani taigi yu, brada sisa, te a e kon tapu dede, yu mus si en taki na gewoon wan pisi meti dape. Yu kan don sribi na en sei gewoon. No, yu no wani don na en sei gewoon, bikasi o tingi, o smeri, a abi wan heri tra sortu smeri baka. Want a brudu ini sei no e go functioneer moro bun, o no, o no. Yu sabi toch. Yu kan don tapu wan bedi, wan tra presi, ma yu kan de dape gewoon, a man de. Mi e de gewoon. Fa mi de now, fa mi de dyaso, mi de gewoon. Ma fosi, di no ben sabi abra a pisi sani disi, dan, brada, yu no ben kan kisi mi srefsrefi, na, ni disi tapu a dyari srefi no ben kan kisi mi. Ma di un sabi dati, di un sabi tide, di un sabi tide, dan a fasi fa mi e si en, a wan gewoon sani. Helemaal gewoon wan sani. Daarom yu e si tu, brada sisa, taki wan lo sma e sribi ini berpe. Yu e si zwervers, ma no zwervers wan, gewoon sma. Dan wan sma taigi mi altijd, mi no sabi pe mi yere a sani taki, efu yu no man doro a oso, no go sribi ini wan kerki, go ini wan berpe go sribi, dape na moro safe presi fu sribi. No go ini wan kerki. Dan mi taki sanede, a man taki kerki na soso sma san, den man taki den didibri e go a kerki. Yu si ferstan, so den man ben taki a sani dati. Na so dibra e go a kerki. Èn dape yu kan miti nanga ala sortu sani san yusrefi o skreki. Yu o yere ala sortu bari den man taki. Ma den man taki te yu go a wan berpe, a sani de so rustig, stil, stil, stil. Dan ini wan kerki. Èn a sani san a man taki, a man, a tru. A tru. Want efu yu si den sma san e go a kerki. Na, tijdens mi si wan sani, den man ben kari den de grootste rijke kerken fu a grontapu. Den man ben kari den nen. A no miljoen den man, den man billions ini den man kasi. Ini den man bangi reken, tapu den man bangi reken. Billions. A no miljoen, billions. Dan so wi kan si taki na kerki na wan business, a no wan geloof. Is na wan zaak fu fufuru libisma. Dati na wan kerki. Fufuru. Yu ferstan? Èn brada sisa, te wan sma o dede fu yu, efu a sma, èn yu sabi a sma no o meki en. Efu yu man, yu e go, efu a sma ben de wan bun sma, a no ini yu ai, efu yu anga a sma ben de close, dan yu sabi taki a sma no o meki en. Go gi wan pikin tori nanga en, efu yu kan. Efu yu kan. Ma efu yu no kan, a no musu. A no musu. Èn te wan sma dede, efu yu no man go na en grebi, efu yu no man go na a te yu go beri, efu yu no man go na a beri, toch? A no wan sani taki yu musu, efu yu no firi no go, yu no go. Ma yu kan teki afscheid gewoon, leki fa mi ben taki ini den tra programa, programa fu mi taki, teki wan krabasi, of teki wan dringi, of teki wan sigara. Efu yu sabi a sma ben dringi wan, ben lobi dringi biri, of san a ben lobi tu. Dan yu teki wan fu den sani dati, efu yu no abi noti, teki wan krabasi nanga watra. Dan yu taki mofo taki luku so, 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 yu no de moro, mi no ben kan kon teki afscheid fu yu, ma luku vanaf tide, mi anga yu e teki afscheid dyaso. A watra san mi e trowe gi yu na fu dringi. Èn disi na a laste watra san mi anga yu e dringi. Un sa miti baka te mi yuru doro. Trowe a watra, yu dringi, klaar, pop, yu waka gwe, of san yu e du. Klaar, yu bari a sani dati. Yu bari a sani dati, dat is afscheid nemen van het opstand, afstand. Een afstand. Klaar. No wan sani yu no abi fu du, no wan wasi prati yu no mus du, want yu e yere taki yu go na obiaman. Ya, yu wasi prati yu anga yu m'ma of yu p'pa of yu brada disi of yu neef of nen, bikasi bla, sortu bikasi san? Efu yu ben de wan heri presi pe yu no ben man go, dan fa? Den wasi prati, fu san? Want na so den man e kisi, want den man sabi taki a famiri bigi kande, èn te a taki un wasi prati, omdat disi e psa, dati e psa, dan kande a famiri de bijna 100 of someni, dan na 100 wasi a man mus du, èn ala den wasi e kosi abi wan cijfer na en tapu. Na man yu e kon saka, yu e kon fatu. A bankrekening fu a man e kon hei. Èn door den praktis disi san den man disi e du, na so, yu sabi den sani, te yu si den sani disi e psa toch, na wan sma ini a famiri of tu sma ini a famiri e suku wan sani san yere san de ini a bere. Ma furu leisi den no sabi srefi san de ini a bere. Den no sabi srefi te yu go wiki a sani dati, na mama problem yu o tyari gi a heri bere. Den no sabi te yu go a sabana, na wan mama problem yu o poti gi a heri famiri. Ma no, na a ego den man e taki, na a hebzucht, na a big guy. Dan den o kon nanga wan lawlaw sani. Ya, dan mama ben de a libi, bla, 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 disi, dati, ala sortu sani. Èn un go du disi gi a mama, want a mama ben de a libi, èn disi, dati. Na soso rommel. Te a skin no de moro, na dati kaba. Neks moro yu no abi fu du. Neks moro. Efu yu wani go wiki sani, dati a yu saki. Ma mi o taigi un dyaso. Te den man e taki den go wiki sani, a betre yu no go. Te den man e taki abra yorka sani, betre yu no go. No go. Want Kande yu kan tron wan slachtoffer daar tu. Dan betre yu tan oso. Yu ferstan? Yu tan oso, yu begi Nana Tata nanga den bigisma fu yu. Taki meki den no luku fini di yu no e go, bikasi a no wan fasi. Yu no wani opo sani san yu no sabi san, yu no wani opo wan doro san yu no sabi san de ini a baka doro te yu opo en, te yu sa go ini a doro, ini a kamra. Dan yu e libi a sani met rust. Maar leki fa mi taki, yu abi sma san den ede weri, mi e taki den ede weri, omdat den ede weri. Na den e lobi suku, suku, suku sani. Èn den de furu de. Furu, furu. Èn den altijd like e taki abra konfo, konfo, ma den no sabi neks fu konfo. Den e taki abra yorka tu. Den no sabi. Trawan e bari, ai, na kabra fu disi e bari na tapu. Yu aksi yusrefi, met wat zijn ze bezig? Nanga san den de bezig? San kon so taki den wani go suku kabra, kabra e bari tapu den ede. Brada sisa, a betre yu no wani meki kabra bari tapu, a betre yu no wani kabra bari tapu, a betre yu meki konfo bari tapu yu ede dan kabra. Want te wan kabra kon toch. En daarom toch, a obiasma mus altijd de bun ini en so. Omdat te a kabra doro toch, te a e gwe, a sma san a kabra bari en tapu, yu mus nati en bun nanga dran. Puru a hebi, want a kabra e kon, a kabra, yorka no gemakkelijk. Yorka e kon nanga ala hebi fu en na yu tapu, èn a e saka en gi yu. A e saka en gi yu. A e meki yu firi dati a ben dya. A ben dya. Èn dan efu yu no nati yusrefi moi nanga dran, yu o firi a skin-ati omeni dei. Yu o si, kande a no skin-ati, ma yu o firi a hebi na yu skin. Èn dape na yu o sabi efu a yu obiasma na wan bun obiasma. Want efu a kabra bari yu tapu, of a yorka bari tapu yu ede, dan yu de nanga skin-ati. Ha. Dan yu mus luku bun dati a kabra no gwe, a kabra tan yu. Dan na mama problem now yu e meki dape. Mama problem. Mama problem. Dan a obiasma mus go feti now nanga a kabra dati, nanga a yorka dati. Ya, mus go feti nanga en. Feti nanga en fu seni en gwe baka toch. Want leki fa mi taki toch, den man dati. Brada sisa. Daarom, un no meki no wan sma taki den kon poti wan kabra begi na yu oso. Of wan banya begi na yu oso. Te yu poti wan begi, yusrefi mus poti yu eigi begi. Ma no poti wan yorka begi na yu oso. No poti wan yorka begi, noiti. Efu yu poti wan yorka begi ini yu oso, wan pikin mistake san yu meki dape. Oh. San yu taki dape. Wan law san yu taki. A no trobi efu so yorka dati, want un sabi, efu mi taki san yu no e si, yu no sabi. Ma wan gekke dati dorosei. Lontu dan yere yu e begi taki, e begi fu, ya, kon bari, kon de, ya so kon sori mi maki, dan a gekke lon kon ini yu oso. Want yu opo yu oso. Dan yorka waka kon now. Of wan bakru waka kon ini a oso fu yu now. Dan kon prei fu yu tante of yu granmama. Ai! Dan man bigin taki, ei, gi mi nyan yere, gi mi dringi, gi mi disi. Yu aksi pe a bakru disi mus go. A bakru na kande na wan wroko a ben go du. Of kande a kon weri di den sani san, dan a si wan gelegenheid fu kon ankra na yu oso. Kon teki oso now, kon teki oso, yu oso in beslag. Want dati e psa son leisi toch. E psa son leisi. Yu aksi yusrefi pe a sani smopo. Yu o prakseri taki na yu granmama, want a o kon prei gi yu granmama of yu granpapa fu, hoe dan wat yu aksi. Dan yu sidon ini en. Daarom brada sisa, un mus sabi wan sani, taki san de a lontu, san wi no sabi, san wi no e si, den yorka. Want yu kan waka go ini wan presi, dan te yu waka plotseling yu skin gro. Of plotseling, yu bari. A bigisma fu yu kon openbaar ensrefi, kon sori taki den sani san de a lontu taki, ei, mi dya, un no meki law, mi dyaso. Want kande a presi, a prasi pe yu de, wantu yorka e waka lontu dape, omdat san ede, kande a ben de wan berpe. Of kande a sma san abi a presi poti tu yorka dape leki waktiman. Yu ferstan, brada sisa? Want sonten, sonten na yorka den go teki poti leki waktiman. Yorka. Bakru e de son leisi, ma bakru no lobi a wroko dati toch. Want wan bakru no lobi tan wan presi toch. A lobi waka, waka, waka. Ma yorka na so ben e tan dape gewoon. E wakti wan kans fu du wan sani. Daarom, leki fa mi taki toch, leki fa mi taki dyaso toch, brada sisa. Te wan konfo, wan bari na yu tapu toch, nooit hori a konfo fu meki a konfo no bari. Omdat san ede, te yu du dati toch, brada sisa, dan yu e stori na a proces san a konfo de bezig e du. San a konfo wani du go doro. Èn dape a konfo o meki yu sabi tu taki, ei, a sani san yu e du, yu no mus du en. Dan sonten, sonten a konfo e strafu yu. Want dape a konfo wani kon sori en makti. Kon meki yu si suma eigenlijk e waka nanga yu, èn kon si a fasi fa a e du en wroko. San a man du. Ferstan, brada sisa? Daarom sonten, sonten toch, brada sisa, te wi e si sani, altijd taki yu si, te yu yere, altijd taki yu yere. Meki den sani san de aanwezig dape sabi taki, ei, yu e yere den. Dan den sabi fa den abi fu waka ini a presi. Na leki te a leba e bari, a wani meki yu sabi taki a de a lontu, èn a wani meki yu sabi taki, ei, wan sani no de bun dyaso. Go ini sei, of waka esi go na oso, of tamara no waka pasi disi moro. Sowan yuru, sowan yuru. Want sowan yuru, wan yorka beri e pasa dyaso. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na a pisi disi san mi wani tyari kon gi unu, a laste pisi san mi wani tyari kon gi unu ini na a dede tori fu tapu a sonde disi. Tapu, te mi abi bun, 10 september 2023. Mensen, disi ben de a program A Konfo na Wi Sani, mensen. Kon mi bari den sma dape tapu Facebook nanga YouTube, wan bigi odi dape. Nanga ala lespeki nanga sakafasi, ik begin bij Meike Komen dape na Javaweg. Parapasi dape nanga den pikin fu en, Dani nanga, fa den kari en, Jamailes. Odi, odi. Èn knapi knap, Karin, dape na ini Tata Kondre. Odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Èn Marvin Crowes, efu mi taki en bun, odi, odi, brada dape, lespeki grani nanga sakafasi dape na Sranan Kondre. Odi, odi, en dan ga ik naar boven. Ga ik naar Nienke, Selina, Hoogdorp, odi, odi. Ilse van Dam, Rijssen, odi, odi. Orlando Steenbach, odi, dape na België. John Held, odi, odi. Henry Denham, odi, odi. En Letitia Goreng, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Disi na a brada san lasi en pikin, mensen. Gecondoleerd nog. Harold de Pauwgaard, odi, odi. Marceline Leita, odi, odi. En dan hebben we Wen Bali, odi, odi. Fijne uitzending, dankjewel. En Robbie Morgenster, odi, odi. Lespeki, moi tori. En mensen, a program, a radiostation e de aan baka, mensen. Het was over een storing, maar a seti kins, a seti ba, hopelijk aan a bebe seti a dei, maar dan a follow weg baka, omdat wan internetstoring ben de, dan mi kon seti a pisi dati, maar mi o seti en maar follow bun. Mi de bezig fu seti wan nieuwe computer fu loma a program dati. Misi Diamanti, odi, odi. August Barbaros, odi, odi. Marlene Dogman, odi, odi. Kwamina Schaken, odi, odi. Vanuit Amsterdam, Geyserveld. Luister ook, moi tori. Mundo Wentje dape na in Rotterdam met Willy en kind. Lespeki Ricardo Bomgaard, odi, odi. En dan hebben we Knaapje Kraag. Dat is Karen dape na Tata Kondre, na masra fende na China, Ching Chang Chang Chang. Dat is Peter. Valentine Bernstein, odi, odi. Dan hebben we Evie Popke, odi, odi. En Diana Aswijk, odi, odi. Odi, odi. Aminda Awanisi, odi, odi. Brada Milan van der Velde, moeder dape na in Zwolle met vader. En Michelle. Cynthia Garden, odi, odi. Sisa, odi, odi. Sister Silly Music, odi, odi. En Hot Pink. Odi, odi. En Milan van der Velde, buda, buda, odi, odi. De Prairie Cynthia, bla, bla, odi, odi. Frekko Slager, odi, odi. Glenda Bosei, odi, odi. En Awiniasi Saturi, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Milan van der Velde, odi, odi. Jim Lawrence, condoleer. Johnny John dape na Arnhem, odi, odi. Anga Mitchell, odi, odi. En Yao Jupiter, odi, odi. Cherry luister ook, odi, odi. Jermaine Ramel Prado, odi, odi, dape na Domburg. Anga den tu boi, oh, tu boi ya, odi, odi. Anga vrouwtje. En Engrave Lako, odi, odi. Wanneer zeg je dat wan kabra ankra bij iemand? Kabra no e ankra na libisma. Wan gewoon, wan libisma san de, a no abi obia. Kabra e ankra soso na obia sama. A kabra kan bari tapu wan libisama gewoon a dei dati, a momenti dati. Ma baka a kabra gwe dati, klari. Ma efu yu si a kabra e kon, wan sani e kon taki, mi na kabra, mi na disi, mi na yu granmama, mi na a wan bakru. A wan bakru. A e lei gi yu. Yu kan taigi en taki a e lei. Èn efu a taigi yu taki a no so, dan yu taigi en meki a waka miti a brada disi. Meki a waka Titi, meki a waka kon miti Titi. A Titi o poti en na en presi. Na san a de. Mi e taki en fa a de. A e lei. No wan konfo, no wan konfo, no wan kabra no kon eenmaal fu en, ala tu kabra e bari kon. Yu sabi san yu mus waka, fa a kabra mus waka mopo fu a sabana kon. Yu sabi fa a pasi san mus waka. Yu e teki kon, a pasi langa tu, ba yu dan san, efu yu go arki a poku san mi prei ini a begin toch. Fa a bigi brada disi e singi, a pasi ben langa. Ma toch mi waka kon. A pasi langa. Bra, kon mi taigi wan sani. Te mi musu kari wan kabra kon tapu mi. Yu sabi a pasi san mi abi waka go kari en kon. Yu sabi omeni sani. Yu sabi omeni singi. Fu tyari en kon. A no yu mama, a no malligheid. Dan gewoon so yu de baka ala tu leisi a kabra e waka kon e bari taki mi na kabra, mi na kabra. No. A no wan kabra. No wan bakru. Is een kleine mevrouw of een kleine meneer. A e prei gi en. Omdat san yu e du dati, efu yu no abi ai fu si en, èn efu yu no sabi noti fu en, dan a o prei yu, dan a o taigi yu rosoi. Na leki san yu kon taki mi na a dumakama. A lei, a lei. Ma leki fa un sabi, leki fa mi gi a tori fu a dumakama, un sabi wan dumakama, a wan obia fu ensrefi. Yu ferstan? Èn a man dati, a no kon eenmaal 24, eenmaal, ala leisi te wan tori taki bari kon, mi na dumakama, mi na duma. No. A man dati, leki fa un sabi, a dumakama na wan heel speciale sortu konfo. Èn te a man dati waka kan, sonten a no kon na fesi, a kan, a mati fu en kon fosi. Yu ferstan? Mi o antwoord a vraag fu yu brada, lespeki grani saka fasi. De la Cité Spier, odi odi, Sranan Uma. I think De la Cité, ik moet je bellen toch? Mi o bel yu tamara. Fu schedule a tori. Tamara mi o bel yu. Tamara mi o bel, want tu sma san mi abi tapu mi agenda voor een lange tijd. Dan mi mus seti wantu tori gi den sma. Sranan Uma, odi odi, fa yu go, ala sani switi. Mooi, mooi, mooi. Ik moet u ook bellen, ja? Ik ga heel gauw bellen, maar niet vandaag. Vandaag heb ik één afspraak met iemand om te bellen. Dat ga ik doen, maar nadien niet, morgen en woensdag. Olivia Ivans, odi, odi. Is het Jalil Mont, odi, odi. Oh, abra na a Kumanti Apuku, a konfo èn fa na wan obia dape. Mi si denki mi, abra, wan sma ben aksi mi a vraag disi baka, abra a Kumanti Apuku. Mi no sabi abra man, maar efu, dan mi e taki a Kumanti Apuku, maar san mi wani taigi unu toch, brada sisa, a sani disi abra a Kumanti Apuku, san yu aksi mi dyaso. Zeer zelden, mi no sabi efu a tru tori toch, maar zeer zelden, efu a sani de, zeer zelden Apuku nanga Kumanti o waka. Omdat den tu man dati toch, of uma toch, den man de densrefi toch. Dan yu no man, den man no o waka nanga densrefi toch. San mi wani taigi unu toch, brada sisa toch, a tori disi fu Apuku, Kumanti tori san a brada disi aksi mi, a sisa aksi mi. Omdat a Apuku e waka ensrefi. Na Kumanti, sortu Kumanti tu. Te den man e taki Kumanti, yu sabi sortu Kumanti toch. Sortu Kumanti e waka nanga Apuku sama. A busi Kumanti. Aya, ma yu kan sabi, ma yu sabi Apuku, meki Kumanti a busi toch. Yu abi wan trawan tu, ma moro fu den man a busi man. Èn Apuku sabi toch na busi dape toch. Èn den man na Apuku na basi basi fu ensrefi toch. Na leki a Kumanti toch na basi fu, sanede a waka nanga Apuku sama. Sanede den tu dati o waka sama. No. A sani san wan sma taigi yu of yu yere, mi no denki a tru. A no tru. Yu ferstan, omdat a pasi, den tu pasi na tu difrenti èn tu hebi pasi dape. Tu hebi pasi dape. Pe den man na basi fu den pasi. Den kan de mati, ma waka sama, moksi sama. Mi no denki. A no de. A no de. A no de. Titi taki a no de. Dati na, den man dati na hebi, hebi sani toch. Den bigisma dati. Sorry fu dati, yere. Ma ya, mi o antwoord yu vraag gi mi. Margot Jordan, odi, odi. Albert Pinas, odi, odi. Ik moet je bericht nog gaan lezen. Ik heb het niet gelezen. Koma Maker, dati mi ben taki kba. Mildred Meinas, odi, odi. Caroline Rupchan, odi, odi, dape na Paramaribo. En moeder Veila is op Commewijne met Cindy, odi, odi, fu hier uit. Mi e bari odi dape ini Sranan kondre. Goudje Linger, odi, odi. Fonsa Ligori, odi, odi. Uit Frans Guyana, odi, odi. San na wan wasi prati fu wan yorka san libisama seni gi wan tra libisama? Mensen, a vraag san yu aksi mi ya, sisa Caroline. Wasi prati nanga wan yorka san wan libisma seni kon gi. Yu no kan wasi wan yorka prati. Ya, efu wan sma seni wan yorka gi yu toch, dan a yorka dati mus seni gwe baka go a sabana. Yu no man wasi en prati. Yu no man wasi en fu a libisma. A yorka dati mus kisi. Ya, a obiaman mus, a obia uma, a obia sama mus graba a yorka oso. Ya. Ya, no, no. Hori en. Dan tyari en gwe. Ma kon wasi en, yu o wasi watra. En e wroko. En e wroko, yu kan wasi omeni watra yu wani. Yu abi graba yorka, graba bakru, tyari en go a sabana. Dati yu abi fu du. Ma kon wasi en. A wan law. Sandra Shalin, yura, yura. Yura ya, odi, odi. Lespeki grani saka fasi. Roger Pensa, odi, odi. Frans Cairo, maar je hebt dat iemand beide zowel Apuku als Kromanti kan hebben. Tuurlijk, tuurlijk, brada, yu e taki en bun, ya. Son sma abi Apuku, son sma abi tu Apuku, son sma abi tu Kromanti. Dri Kromanti. Den obia, leki mi. Ya. Mi e taki fa a de. Gafa. Mi no abi wan Kromanti. Ik heb een paar Kromanti's. You know. Apuku, wan Apuku. Yu sabi toch. Yu abi a uma wan, of yu abi a man wan, wan fu den tu. Yu no kan abi ala tu Apuku. Bikasi te yu taki, leki fa mi e taki, mi a Apuku, mi a Kromanti, mi e taki a tongo. Mi e taki a tongo fu den. Èn a no gek, a no wan tape mi e plei yere, mi no e drai tape. Mi no e poti a tape aan, dan mi e drai a tape, of mi e poti a CD aan. No, mi no e poti CD. Yu ferstan, a so. Platform Sint Huis, odi, odi, Jim Lawrence baka, odi, odi, dape e gi odi, nanga den trawan e gi grantangi, en Frans Cairo, odi, odi. Ja, mensen, mensen, dit was alles wat ik gezien heb. Kande moro sani de san mi no si. En mi wani bari un ala sma wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi tapu na sonde bakadina 10 september 2023. Dit was het programma Akomfo na wi sani. De onderdeel was Dede. Dede san libisma e frede. Brada sisa, mi wani gi un wan bigi odi dyaso fu uit United States, New Jersey. Èn mi wani taigi un grantangi, grantangi, grantangi di un teki a ten. Èn di den konfo fu unu teki a ten fu kon poti un fesi a televisie, a radio, a telefoon, fu kon arki a program Akomfo na wi sani tide. Èn mi e gi den grani. Te na nana, te na tata, te na den wan san go a sabana fu mama sei, mi e gi un alamala grani. Èn soso lobi, èn un brasa unsrefi, un lobi unsrefi, èn un tan hori san un abi. Ya, Rogers a pensa, odi, odi, o ten yu o go wan. Brada Roger a pensa, efu yu go na mi page YouTube, mi abi ongeveer tu of dri bakru tori dape. Èn yu kan si den alamala. Efu yu wani mi kan seni den kon gi yu. Efu yu go na Kino via YouTube, dan yu e poti bakru tori, a bakru tori, dape yu e si den alamala. Ya, a bun, lespeki fasi, want mi abi wan blaka field on, ma den trawan, eerste wan de, a tweede wan de, a derde, mi denki ma tu of dri dape tapu a YouTube channel. Ya, a bun brada, lespeki, grani, sakafasi iedereen. Tot volgende week weer met het programma Akomfo na wi sani. Mi wani bari un wan bigi odi, mensen. Odi, odi, odi.